Sslam Ṛebbi d nnbi fell-awen. Bonjour, azul. Akka tettwalimt akked la jaquette, nouvel album yettheggi ad t-id-yessufeɣ Ayt Ferḥat, chanteur meɛrufen. Yettheggi-d ad d-yeffeɣ normalement à la fin n ccehr-akini n octobre. Ata waki d l'éditeur-ines. Nnan-aɣ-id normalement kullec ihegga bac ad d-yeffeɣ à la fin du mois d'octobre. Nemlal-d Ayt Ferḥat, u nesteqsa-t-id, u iǧaweb-aɣ-id ɣef lejdid akka ara d-yessufeɣ akka. Ma yebɣa Rebbi, fukeɣ lxedma iḍelli, officiellement abrid akini. Mačči d tmesxiren i tmesxiren akken i ssneɣ deg way iɛeddan. Donc, la jaquette que je vais te présenter un peu plus tard, akkagi, dans quelques instants, tewjed. Voilà. Donc, ata yewwi-tt-id l'éditeur. Donc, à Saint-Prince, ad k-tt-id-présenter directement comme ça. Voilà. Ɛla ḥsab, voilà, voilà. On est exclusivité, hein. Voilà. Mazal ur ttwalan ara wiyaḍ, hein. Voilà. Donc, parce que, voilà. Voilà. Donc, abrid-agi, c'est la chute officielle quand même. Donc, avec le travail qui se passe, avec le mixage, la dernière chose, yeɛǧeb-ak le produit. Abrid-agi yeɛǧeb-iyi, nexdem, nenɛettab ciṭuḥ, c'est vrai. Mais inchallah, ad nessefreḥ i gad ɣ-iḥemmlen, i gad ɣ-ittabaɛen yakan, même au-delà, ma yella yefka-d Rebbi, pourquoi pas. Donc voilà, nekkini ẓriɣ mačči n wass-agi, nesɛa déjà i gad ɣ-iḥemmlen, inchallah ad nernu i gad ɣ-iḥemmlen plus tard, inchallah zzyada kan. La question-agi ad s-tpoziḍ i l'éditeur axir. Et justement, l'éditeur-agi, bon, i uqt ara d-tewjed akka lfenn-akini? Normalement, ad tewjed vers la fin du mois. La fin du mois-akini, hein. Va être distribué akk dagini, neɣ? Partout, partout, bien sûr. Ah bah, très bien. I kečči, yeɛǧeb-ak le produit-akini, il est bien. Imi nxeddem akken kan, c'est que Non, yeɛni, amek i twalaḍ le dernier CD-akini? Yelha, yelha, inchallah ad yenǧeḥ. Voilà. Inchallah ad yenǧeḥ. Merci. Et awal aneggaru, Awal aneggaru, ad k-id-iniɣ, tenniḍ-as i Waɛrab ma yeɛǧeb-as le CD-agi, inchallah ad yeɛǧeb i ccɛeb. Bon, bon. Inchallah ad yeɛǧeb i gad ad yaɣen. Y compris des Arabes, mais voilà. Donc, voilà. Très bien. Nekkini, le dernier mot, ki qqareɣ toujours, ṣaḥit a Muḥ, à chaque fois ad ruḥeɣ, yeɛni, txeddmeḍ-iyi l'embuscade, hein, donc, tettaṭṭafeḍ-iyi-d, et nekki diɣ ttarraɣ akken avec plaisir. Voilà, et ki d-iniɣ, je te remercie beaucoup, hein. Il y a pas de quoi. Et inchallah, ad nemlil encore, ad nexdem encore, ad nqeṣṣer encore, ma yebɣa Rebbi. Et cetera. Ma yebɣa Rebbi. Et voilà, ki iniɣ yeɛṭik ṣṣeḥḥa, et s-iniɣ diɣen akk i gad yettabaɛen, i gad iḥemmlen lfenn-iw. Ad wen-ibarek Rebbi. Nekki xeddmeɣ ayen i zemreɣ. Voilà, donc, ur stehzayeɣ ara. Inchallah, ad ɛeǧbeɣ, neɣ akid toujours i gad iḥemmlen déjà. Mais, ass-a n wussan, ttqellibeɣ daɣen akid. Ad qelbeɣ wid ara iḥemmlen zzyada. Voilà. Inchallah. Yeɛṭikum ṣṣeḥḥa. Tamurt, akken tt-ḥemmleɣ, akken kan i tt-id-ttafeɣ. Donc, nekkini ḥemmleɣ ad ruḥeɣ, c'est vrai. Hors période-nni de vacances officielles, donc, xeṭṭuɣ ciṭuḥ anezfu. Oui. Et à partir de là, yeɛǧeb-iyi lḥal, twalaḍ, lehwa tekkat, lqahwa, ça fait plaisir. Yesteɛfa yiwen akken i s-yeɛǧeb.